wati ruru thagdruf pri prai phai tong ko wati Thaichuk color ni bisingo kothok kwtwi kotor sersa kanai sersa katete yongnai sersa lainai sinijak Thaichuk nung Chakapat এই Chakapat Thaichuk bahai ke bathak bubar buthuk thupsawa bathai thaisa bubar buthuk thupsawa bathai thaisa haibano bono sungui tonya khale nini bubang bai ma hayonge hawa sungsa pairi nai belai khano hilik Thaichuk sersa ka thangai na de ka jenta ko buko oboro beba kong pai ka bosu kong ka gana phai ka sai manai oro bahai na nai de bolangong jak ani tama hati bar konai selab orok phaya boni nogor samung tangi tama bagi ka jenta ko buko ang camera rasu guri ri khai malia bolangong pai jak hinke जों तब Chakapat no jotono sinelai ani aro kokdugor kok sanai rok tai ani video comment sinai rok jotono Chakapat fangsa Chakapat phangnai Chakapat je sa jaga na phaljagi butongo chajagi butongo hamjagi butongo thai butongo piaba kaham kok ni bisinga kinta hamya butong bole tamo o Chakapat no hamya babai hinga tamo boba thai bokong bubaro bokongok Thaisa si thainai bubar buthu bokongo Thaisa si thainai bebak Thaisa ekonai obo muksa ani o angsui phunongmani bubar 1.5 jarate aro ka bathak liya aro bathai le tamo jin chokrai bai thang paika kokoro Thaisa ne bara thaya do mo Thaisa ne bara thaya nai dika bepagan Thaisa piaba hilik kaham bepagan Thaisa nai di iko hai ka Thaisa ka thainai o Thaisa thaipa ne sinong wakai pe ma tonai bathai thugi wakai pe ma tonai gana ne bede ga hinga kusune bede chimisi nong wakai na nang yang nai hinga amongkha Chakapat thaitheya phiaba kotor thayo asogoi nai de buse kilo ongai thang hai do ba khajan ta ko buko hinga Chakapat te kese tama hami hamale bo oro yong phai nai bukuro tinani bo motom Thaichuk watin somay mono tai bukuro buti tinani bukur norom bone bonda bukuro buti tuyu bagi Chakapat Thaichuk watin jora mongka hinga masaya soklai thangnai chokrai thangnai yong ni bagi obona fruit bag ma khlai nai ase Thaichuk to no fruit bag ma khlai nai takle boni bagi kotor fruit bag pai jaya anaro kotor fruit bag kore age na salaijak fiaba bono fruit bag ma khlainai begging khlaiya hingke bol yong bai phujangnai butitui klanai tai soklai thangnai ani o king of Chakapat bumung जों bumung to je West Bengal Bangladesh amai elaka ni borok rokni bumung na जों ma salane जों bumung ri na kata katal khai ringlai mano fiaba sini a obasta kari na kari hingka जों obna Chakapat na king of Chakapat bumung soita mo bu sai mia जों ob Thailand king of Chakapat tongni khanao Chakapat na hinlane khajenta ko buko hingka e Chakapat ni kothok ni babai kaham tai yong boni basago phui ri nai boni babai hamya tai kaisa ni tamo hanai buar barsa buar buthu thupsa batai Thaisa belaki hiliko bedek phanpaya ongo bufang raksugya ko bisingni thaidruba ulo bufang rakha hingka sai mane bo bahai hingka Chakapat no kaina ne bagai jorata bo Chakapat kaijabadi Chakapat fangsa bo ninaro tongna sinangnai tongya khale nong kele rongai thanai triba haste o Chakapat no jotona hamjak laiyo jotona kailai bo tonglai khajenta ko buko color to bo khara ya color bela ikan naythog naijabadi color khara ya color asuk sitraya color naythog hingkai kokdug rok tai fangsa fungsune kok salayo fangsa fungsu suilai tonglayo tlanglai tonglayo nang mo kaina ya thingklai ni nagana gene nursery kahamo Chakapat Thaichuk no fangsa kaijabadi kaya hingka ler ka hingka pai ma chanai hatongai pai sama le khagi chalai yano tako buko ikon handi Chakapat ikon handi yangti waina beso kotor hai do ba piaba Chakapat nok bara athar puthar chokraya bokong belai khana karak bone bagi Chakapat no nong fangsa fungso kai to ne mano khagi chai mano kotor naina ni nai mano
bo color satung nang thai apa ne color kisa kisa thainani loi tongo miyajaki insilai kabang tai tamo sanai bolai tui hayongi thang sonai Chakapat Thaichuk na tolati tei se dai di naythog gongi thana watui nokbar kori inka color tai bo kabang ongo Thaichuk omo hai watui nokbar phai ka bone color sop ongi thang miyajaki bo haine color sop ongi thang hai klai sin Chakapat bo haine color kori thang ongi thang watui nokbar phai ka do khajin taku bukho inka tai hati bar kaisa ni uklogo phai haina hai ani Thaichuk bathai thaina tui malai lai phinai jo tonna no kobok mani bising khulumai ya pare orona matai ri ka hambai